فقلت إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر فقال سأنظر في أمري فلبثت لياليا ثم لقيني فقال إني لا أريد أن أتزوج في يوم هذا ثم لقيت أبا بكر فعرضت عليه حفصة فقلت إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر فصمت أبو بكر فلم يرجع إلي شيئا فكنت عليه أوجد مني على عثمان فلبثت لياليا ثم خطبها إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنكحتها إياه فلقيني أبو بكر فقال لعلك وجدت علي إن أردت عليه حفصة وما منعني إلا أني كنت عند من رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ذكر حفصة فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو تركها قلتها أو نكحتها. وبسبب متقدم لا يعلى الموصلي في مسند أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال حدثنا الحسن بن شبيب قال حدثنا هشيم قال حدثنا قوس Nabi radhiyallahu ta'ala قال رجل يا رسول الله ما نمت البارحة قال في أي شيء قال ضربتني أقرب فقال أما إنك لو قلت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامة كلها من شر ما خلق. Jadi kita dengarkan tadi ada dari Abu Ya'la al-Mausili, kemudian juga dari Al-Hafiz Abu Abdurrahman Abdullah bin Mubarak kitab Az-Zuhdi, kemudian kita Al-Hakim At-Tirmidzi. Ini kitab penting yang biasa dibaca oleh kibarul ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang nanti insyaallah akan diberikan sanadnya kepada antum para ulama khosatan. Ya, terus kitabnya sekarang Imam At-Tabarani terus. لأنه ألف في الآية الواردة أنه صلى الله عليه وسلم أول سبب تأويل قول الله تعالى ادعوني أستجب لكم الآية. وبقول حدثنا عبد الله بن محمد بن سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد يوسف الفرابي وحدثنا علي بن عبد العزيز قال حدثنا أبو حذيفة قال حدثنا سفيان عن منصور عن ذر بن عبد الله الفرهدي عن يسيد الحضرمي عن النعمان بن بشير قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العبادة هي الدعاء ثم قرأ ادعوني الآية. ما شاء الله. Terus بسم الله الرحمن الرحيم. وبسم المتقدم الى الحافظ ابي بكر احمد بن علي بن الخطيب البغدادي بكتابه المصنف يقتضى العلم على العمل. اوله قال مع القاضي ابو بكر احمد بن الحسن بن احمد الحريثي بنيسابور قال حدثنا ابو العباس محمد بن يعقوب على الصدم قال حدثنا محمد اسحاق السمعاني قال حدثنا الاسود بن عامر قال حدثنا ابو بكر بن عياش عن الاعمش عن سعيد بن عبد الله عن ابي برزة على سعيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزل قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره بما أفناه، وعن علمه ماذا عمل فيه، وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبله. Ini adalah kitabnya Al-Khatib Al-Imam Al-Baghdadi Syafi'i. Terus وبسند المتقدم إلى الإمام الحافظ يحيى بن معين المري رحمه الله تعالى أوله قال حدثني ابن أبي مريم قال حدثني ابن لهيعة عن أبي الأسود عن عروة بن الزبير عن مصر بن مخرمة عن أبيه رضي الله تعالى عنهما قال لقد أظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام فأسلم أهل مكة كلهم وذلك قبل أن تفرض الصلاة حتى كان لا يقرب السجدة فيسجد القوم وما يستطيع بعضهم أن يسجد من الزحام وذيك المقام لكثرة الناس حتى قدم رؤوس قريش الوليد بن المغيرة وأبو جهل وغيرهما وكانوا بالطائف في أرضهم فقالوا أتدعون دينكم ودين آبائكم فكفروا. Ini adalah kitabnya Sayyiduna Yahya bin Ma'in rahimahullah taala. Terus وبسند المتقدم الإمام الحجة عبد الرزاق
الرزاق الصنعاني قال أخبرنا معمر عن ثابت عن مسلم رضي الله تعالى عنه قال كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم الأنصار في أذنيه وهو آخر المصنف. Nah, ini adalah kitabnya Musnad Imam Ibnu Abdul Razak, Masya Allah. Terus. وبسنة متقدم إلى الإمام الحافظ أبي بكر البيهقي في سنن الصغرى أوله كتاب الطهارة باب التطهير بماء البحر قال الله جل ثناؤه وأنزلنا من السماء ماء طهورا وقال تعالى فلم تجدوا ماء فتيمموا قال أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي ظاهر القرآن يدل على أن كل ماء طهور ماء بحر وغيره وقد روي فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث يوافق ظاهر القرآن في إسناده من لا أعرفه. Ini adalah Sunan lil Imam Al-Baihaqi. Nah. ثم ذكر الحديث الذي أخبرنا به أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ وأبو زكريا يحيى بن إبراهيم محمد بن يحيى قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال حدثنا ربيع بن سليمان قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا مالك حافظ قال أخبرنا أبو علي الحسين بن محمد بن علي أبو الزبادي في كتاب السنن قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الرزاق المعروف بن داسة بالبصرة قال حدثنا أبو داود سليمان بن عاشر السجستاني قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك تمام مسلم مع الحديث مع فيه مسند الشافعي. Masya Allah. Sekarang kita masuk pada Sunan Kubra lil Imam Al-Baihaqi. Nah. وبسنة متقدم إلى البيهقي في سنن الكبرى المجزاة ب200 جزء وجزئين في باب عدة يوم الولد إذا توفي عنها سيدها وهو آخر سنن. وقال أخبرنا أبو عبد الله قال أخبرنا أبو الوليد قال حدثنا محمد بن أحمد بن زهير قال حدثنا عبد الله هو ابن هاشم عن وقيع عن مسعر وسفيان عن عبد الكريم عن مجاهد رحمه الله تعالى قال 23. انتهى في سنن البيهقي لكن يقول محمد بن سعيد يقول اعلم ان البيهقي في سننه حول ذكر ما يدل للشافعي فيما ذهب اليه وعند الشافعي من غير خلاف ان ام الولد اذا مات سيدها عنها تستبرأ بحيض ولا تصنع عدة فلعله اراد اذا توفي سيدها ثم تزوجت المطلقه زوجها فتعتد حينئذ ب3 أشهر لانها صارت حرة بموت سيدها والحديث الضبط ظاهره يدل لمذهب ابي حنيفه. Baik, Masya Allah. Sekarang kita masuk pada kitab yang ke-36. Kita lihat para ustadz kita membaca dengan cepat kitab kuning ini. Sekarang masuk kitab ke-36, kitab Dalailun Nubuwah karya Al-Imam Al-Baihaqi. Nah, وبسنة متقدم إلى أبي بكر أحمد بن حسين البيهقي في دلائل النبوة قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال حدثنا أبو العباس بن محمد بن يعقوب قال حدثنا العباس بن محمد الدوري حافظ قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الغادي قال حدثنا أبو علي الحامد بن محمد الأهراوي قال حدثنا محمد بن يونس قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي جعفر الخطمي قال سمعت مرة بن خزيمة بن ثابت يحدث عن عثمان بن حنيف أن رجلا ضرر أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ادعو الله لي أن يعافيني فقال إن شئت أخذت ذلك وهو خير لك وإن شئت دعوت الله قال فادعه قال فأمره أن يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين ويدعو بهذا الدعاء اللهم إني أسألك وأتوجه إليك لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي فيقضيها لي اللهم فشفعه فيها. زاد محمد بن يونس في روايته فقام وقد أبصر. وبالسند المتقدم إلى الإمام أبي عوانة رحمه الله تعالى في مستخرجه على صحيح مسلم قال رحمه الله وقال حدثنا علي بن حرب انه قال وزكريا بن يحيى بن اسد وعبد السلام بن ابي فروه النصيبي انهم قالوا حدثنا سفيان بن عيينه رحمه الله تعالى عن زيد بن علاقه قال سمعت جريرا رضي الله تعالى عنه اجمعين يقول بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على النصح لكل مسلم فانا لكم ناصحون. وبالسند المتقدم إلى أبي عبد الله محمد بن حبان التميمي لكتابه المصنف التقاسم والأنواع قال في أوله قال أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا عباد بن عباد قال حدثنا أبو جمرة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن هذا الحي من ربيعة قال قد حالت بيننا وبينك كفار مضار ولا نخلص إليك إلا في شهر حرام فأمرنا بأمر نعمل به وندعو إليه من وراءنا قال آمركم بأربع الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وأنتم خمس ما غنمتم وأنهاكم عن الدباء والحنطة والنقير والمقيم. Masya Allah. Sekarang kita masuk ke dalam baca kitab awal hadis dari Al-Mustadrak Al-Hakim ya. Kitab ke-39 ya. Wa bisanadi mutaqaddim ila al-Hafiz al-Hujjah al-Hakim Abi Abdullah fi kitab al-Iman wa huwa awwalah. وقال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن إسحاق الخزاعي في مكة قال أخبرنا عبد الله بن أحمد بن أبي مسرة أنه قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني ابن عجلان عن القعقاع ابن حكيم عن أبي صالح رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمنين إيمانا أحسنهم. Sekarang kita masuk ke kitab 40, kitabnya Sayyidina Al-Imam Ibnu Khuzaimah. Betul.
السنة المتقدم من أبي عبد الله محمد بن إسحاق بن خزيمة في صحيح قال حدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد يعني عبد الوارث قال حدثني أبي قال حدثنا حسين المعلم عن عبد الله بن بريدة عن عبد الله بن المزني رضي الله تعالى عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى قبل المغرب ركعتين ثم قال صلوا قبل المغرب ركعتين ثم قال في الثالثة لمن شاء خشي أن يحسبها الناس سنة. Ini adalah tentang sunnahnya sholat qabla maghrib dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah. Naam, terus. وبسند المتقدم الى الامام الحافظ ابي بكر الاسماعيلي في صحيحه قال اخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا حبان بن موسى عن ابن المبارك قال اخبرنا يونس عن الزهري قال اخبرنا جعفر بن محمد الفريابي قال حدثنا مزاحم بن سعيد قال اخبرنا عبد الله بن مبارك قال اخبرنا يونس حاضر قال اخبرنا القاسم بن زكريا قال حدثنا احمد بن منصور قال حدثنا علي بن الحسين قال حدثني ابن مبارك عن يونس عن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبه بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اجود البشر واجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل وكان جبرائيل يلقاه في كل ليله من رمضان في درس القران فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اجود بالخير من الريح المرسله. Pembacaan kitab ke-42 kitab Abu Bakar Ibnu Sunni. Silakan. Kitab Amal Yaumul Lailah. Nah. وبسند المتقدم الامام الحجه ابي بكر السني في كتاب عمل اليوم والليله في بدء حفظ اللسان واشتغال بذكر الله تعالى وهو اول قال حدثنا ابو خليفه قال اخبرنا مسدد قال اخبرنا حماد بن زيد عن ابي الصهباء عن سعيد بن جبير عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه اظنه رفعه قال اذا اصبح ابن ادم فان العضلات تفكر اللسان وتقول اتق الله فينا فان سقطت استخذنا وان اعوججت اعوججنا. قال حدثنا محمد بن عبيد الله بن الفضل قال حدثنا محمود بن خالد قال حدثنا الوليد بن مسلم عن ابن ثوبان عن ابيه عن مكحول رحمه الله تعالى عن جبير بن نفير عن مالك بن يخامر عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال اخر كلمه فارضت عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله أخبرني بأحب الأعمال إلى الله عز وجل قال أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. Di antara amalan yang paling dicintai Allah adalah kamu mati, kamu wafat, kamu meninggal dalam keadaan lisanmu basah dengan zikrullah. Masya Allah. Pembacaan kitab yang terakhir dari Awail Sumbuliyah, yaitu kitab Al-Imam Muhammad bin Sulaiman. Bab Iqra. وبالسنة المتقدم إلى الحافظ الشيخ محمد بن سليمان لكتابه جمع الفوائد من جامع الأصول Ini adalah kitab Jam'ul Fawaid min Jami' al-Usul wa Majma' al-Zawaid. Na'am. المشتمل على صحيح البخاري ومسلم والترمذي والنسائي وابن ماجه والموطأ ومسند الدارمي وأبي داود ومسند الإمام أحمد ومسند أبي يعلى الموصلي ومسند البزار وعن الطبراني الثلاثة. Di mana dalam kitab Majma'ul Zawaid ini, ya karya Syekh Muhammad bin Sulaiman ini, di situ mengandung kutubus sittah, juga ada Muwatta, Imam Malik, Musnad Darimi, Imam Abu Dawud, Musnad Ahmad, Musnad Abu Ya'la, dan Musnad Al-Bazar, dan juga Ma'ajim Al-Tabarani yang 3. Jadi luar biasa kitab ini. Terus. وأول حديث به بعد ترجمة لكتاب الإيمان فضل الإيمان عن عبادة بن الصامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل وفي رواية أدخله الله تعالى من أبواب الجنة 8 أيها شاء شيخين. وللترمذي عن من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار لكن تلقيته إجازة وسماعا من سيد عمر بن أحمد بن حبير عن الشيخ عبد الله بن سالم البصري عن معلمه إلى أصحاب الأصول إلى النبي صلى الله عليه وسلم والحمد لله أولا وآخرا ظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Masya Allah, Alhamdulillah kita telah menyelesaikan pembacaan awal hadis 43 kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah yang muhtabar, yang dibaca oleh para kibarul ulama, dipelajari oleh mufti, muhaddisin, fuqaha, dan mufassirin. Al-an nasma ila ilqa'il muhadarah min Syekhina al-Karim. Fadhlu. Nanti dia jalur ulama. Alhamdulillah وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مصابيح الرحمة ومفاتيح الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الأوائل السنبلية أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. فأنا أجزت لجميع في هذه الحفلة المباركة برواية أحاديث برواية كتب الأحاديث الصحاح الستة وسائر الكتب. Hadirin yang mulia, para ulama dan para santri yang mulia, tadi saudara kita telah membaca di depan kita semua kitab Al-Awail Sumbuliyah, kitab yang berisi berbagai kitab-kitab penting khazanah ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka saya ijazahkan kitab Sumbuliyah ini kepada para ulama yang hadir di sini dan hadir di online. وأجزت لطلاب دورة الحديث أيضا. Dan ini ijazah juga kepada santri-santri yang sudah menyelesaikan Dauratul Hadis di Madinatul Ulum Bandung, ya, yang telah membaca Kutubus Sittah dan Ulumul Hadis. وأنا قرأت الصحاح الستة وسائر الكتب على مشايخ الكرام سنة 1400 من الهجرة النبوية في جامعة العلوم الإسلامية في النوري تاون بكراتشي باكستان. Saya membaca Kutubus Sittah dan Ulumul Hadis kepada masyaikh saya di tahun 1400 Hijriah. 1400 Hijriah berarti 46 tahun dahulu. Jadi 1400 Hijriah, sekarang 1446. Berarti 46 tahun yang lalu Syekh Azizur Rahman membaca Kutubus Sittah dan Ulumul Hadis kepada para masyaikh di Al-Jami'ah di Nouri Town, Karachi, Pakistan. وبعد فأنا أقدم إليكم كلاما حول العلم. Sekarang saya ingin sampaikan pada antum pembicaraan kalimat mengenai ilmu. العلم نعمة عظيمة من الله عز وجل. Ilmu adalah nikmat yang besar dari Allah Tabaraka wa Ta'ala. العلم ميراث الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Ilmu adalah warisannya para anbiya alaihi salatu wassalam. النبوة كمال علمي. Kenabian itu adalah kesempurnaan dari sisi ilmu syariah. الله سبحانه وتعالى فضل الأنبياء عليهم السلام على جميع الخلق بعلم الوحي الذي أعطاهم الله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan para anbiya lebih di atas seluruh makhluknya karena ilmu yang Allah wahyukan kepada para nabi-nabi tersebut. وقد ورد في الحديث الذي يتعلم العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. Telah datang dalam satu riwayat, orang yang dia belajar hadis untuk menghidupkan Islam, menghidupkan agama, maka antara dia dan antara para nabi terpautnya hanya satu derajat saja. وهذه الآية التي قرأتها أمامكم قال العلماء هذه أكبر آية في بيان فضل العلم والعلماء. Dan ayat yang tadi aku bacakan
di depan antum semua, yaitu syahidallahu ya wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Ayat ini adalah sebagai dalil yang sangat kuat yang menunjukkan betapa tingginya keutamaan ilmu agama dan keutamaan para ulama. لأن أكبر شهادة هي شهادة وحدانية الله سبحانه وتعالى. Karena kesaksian terbesar dalam kehidupan ini adalah kesaksian wahdaniyah mengenai keesaan Allah tabaraka wa taala di alam ini. والله سبحانه وتعالى بنفسه شهد على وحدانيته. Dan Allah Subhanahu wa taala sendiri, dirinya sendiri menyatakan, menyaksikan tentang wahdaniyat keesaan Allah tabaraka wa taala. وألحق معه في هذه الشهادة الملائكة. Dan Allah sertakan juga dalam kesaksian mengenai keesaan Allah para malaikat. وألحق معه في هذه الشهادة العلماء. Setelah para malaikat, Allah juga sertakan para ulama dalam kesaksian bahwasanya Allah adalah Maha Esa. هذا فضل عظيم للعلماء. Ini adalah keutamaan yang besar untuk para ulama. وقد ورد في الحديث أن الله سبحانه وتعالى يجمع العلماء يوم القيامة فيخاطبهم ويقول لهم: يا معشر العلماء إني لم أضع علمي فيكم إلا لعلمي بكم، وإني لم أضع علمي فيكم لأعذبكم، ارجعوا فقد غفرت لكم. Telah datang satu riwayat ya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat mengumpulkan para ulama dan Allah mengajak mereka berfirman, berbicara kepada mereka, wahai para alim ulama, sesungguhnya aku telah letakkan ilmuku dalam kehidupan kalian. Karena apa? Li'ilmi fikum. Karena apa? Karena pengetahuanku mengenai kalian. Aku mengerti tentang kalian. Dan sesungguhnya aku telah meletakkan, memberikan ilmu ini kepada kalian. Bukan dalam rangka untuk menyiksa kalian. Jadi dengan sebab adanya ilmu syariah yang diberikan Allah kepada ulama, Allah inginkan apa? Diampuni dosanya. Maka Allah juga mengatakan, kembalilah kalian semua dalam keadaan dosa-dosa kalian telah aku ampuni. Ini adalah fadilah ulama. ولا بد لنا أولا أن نصحح نياتنا. Yang pertama, kita harus membetulkan niat kita dalam belajar ilmu syariah ini. نتعلم ونعلم الناس فقط لمرضاة الله عز وجل. Kita belajar agama dan mengajarkan masyarakat agama semata-mata untuk mendapatkan ridha Allah tabaraka wa ta'ala. وقد ورد في الحديث أول من يدخل النار ثلاثة. Telah datang dalam hadis yang pertama kali masuk neraka itu ada 3 golongan. واحد منهم العالم الذي تعلم العلم وعلمه وتعلم القرآن وعلمه أتي به، فالله سبحانه وتعالى ذكر أمامه نعمه فهو يقر بنعم الله عز وجل فيسأل ماذا عملت فيه فيقول تعلمت العلم لمرضاة الله وتعلمت القرآن وعلمته لمرضاة الله، فيقال إنك كاذب، أنت تعلمت العلم ليقال إنه عالم وتعلمت القرآن ليقال إنه قارئ فقد قيل في الدنيا فيلقى في النار. Di antara 3 manusia yang akan dimasukkan pertama kali ke neraka, di antaranya salah satunya adalah ulama. Ulama akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Di situ Allah memberitahu kepada dia tentang nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada dia. Ulama ini dia belajar agama, belajar Al-Quran, lalu mengajarkan agama, mengajarkan Al-Quran. Ketika Allah tanya, Allah jelaskan mengenai nikmat-nikmat Allah, dia mengakui betul nikmat Allah ini besar untuknya. Ketika dia ditanya, apa yang kamu telah gunakan, kamu telah buat, kamu telah kerjakan dengan ilmu yang aku berikan ini kepadamu. Dia mengatakan, ya Allah, aku belajar Al-Quran, aku belajar agama,
lalu aku ajarkan kepada manusia semata-mata untuk mendapatkan ridho Engkau ya Allah, kata ulama ini. Allah mengatakan orang ini bohong, orang ini dusta. Kamu belajar agama, belajar Quran, kamu ajarkan agama, ajarkan Quran, bukan untuk dapat ridhoku. Tapi supaya dikatakan ketika kamu ngajar Quran, supaya kamu dapat gelar qari. Disebut qari di dunia ini. Kamu mengajarkan agama ke masyarakat bukan karena aku, bukan karena ridhoku, tapi supaya kamu disebut ulama dan kamu telah mendapatkan itu semua keinginanmu. Gelar qari atau ulama. Masukkan dia ke dalam api neraka, kata Allah. وثانيا لا بد لنا أن نعمل بما تعلمنا، أن نعمل بعلومنا. العالم الذي لا يعمل بعلمه أشد الناس عذابا يوم القيامة. Yang kedua adalah kita hendaknya mengamalkan apa yang sudah kita pelajari. Apa yang kita pelajari, amalkan. Apa yang kita sudah dapatkan dari guru-guru kita, amalkanlah. Karena seorang yang berilmu agama dan dia tidak mengamalkan agamanya, maka di antara orang yang paling mendapatkan siksa paling pedih di akhirat adalah seorang alim yang tidak mengamalkan ilmunya saat di dunia. وبالعمل الله يزيد في علمنا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال من عمل بما علم ورثه الله علم ما لم يعلم. Dengan kita mengamalkan apa yang sudah kita pelajari, maka Allah akan tambahkan ilmu yang sudah ada. Karena Nabi SAW juga pernah bersabda, barang siapa yang mengamalkan apa yang sudah dia tahu, barang siapa mengamalkan ilmu yang sudah dia tahu, maka Allah akan wariskan, berikan untuknya ilmu yang belum dia tahu. هذا العلم الذي تعلمناه علم كسبي اكتسبناه حسب استعدادنا وصلاحيتنا وقوتنا، وإذا عملنا بهذا العلم فالله يعطينا العلم الوهبي، العلم اللدني، وهو أكثر من هذا العلم بأضعاف. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang hari ini kita pelajari ini ilmu kasbi, ilmu yang diperoleh dengan usaha. Dan ilmu yang kita peroleh dengan usaha ini didapatkan berdasarkan kemampuan kita, kelayakan kita, kebisaan kita. Tetapi apabila ilmu kasbi ini yang kita dapatkan dengan keterbatasan kita dari berbagai aspek itu, ilmu kasbi ini yang kita usahakan ini di pesantren-pesantren dimanapun, lalu kita amalkan, maka dengan sebab mengamalkan ilmu kasbi ini, Allah akan berikan kepada kita ilmu laduni, ilmu yang langsung datang dari Allah, yang jumlahnya tidak terbatas dan berlipat-lipat banyaknya secara kuantitas maupun kualitas daripada ilmu kasbi yang kita pelajari di pesantren, di jamiah maupun dimanapun. وثالثا إذا تعلمنا هذا العلم فتأتي علينا مسؤولية أخرى وهي أن نعلم الآخرين. Yang berikutnya adalah apabila kita telah mempelajari ilmu-ilmu ini, selain kita harus mengamalkan, yang ketiga adalah akan datang tanggung jawab lainnya kepada pemilik ilmu agama, yaitu kita ajarkan, sebarkan ilmu ini kepada orang lain. وقد دعا النبي صلى الله عليه وسلم فقال نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها ثم أداها كما سمعها فرب مبلغ أوعى له من سامع. Rasulullah SAW pernah berdoa, semoga Allah memberikan cahaya yang terang kepada orang-orang yang mendengar perkataanku, lalu dia jaga perkataanku itu, dan dia tunaikan atau sebarkan perkataanku itu kepada orang lain. Berapa banyak orang yang diberikan
disampaikan ilmu ini, ternyata dia lebih layak, lebih bisa daripada orang yang menyampaikan. هذا الدعاء يشمل جميع أنواع الفوز والفلاح. Doa ini mencakup segala kemenangan, kesuksesan, keberuntungan bagi siapapun yang mengamalkannya. ورابعا Yang keempat, قال النبي صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء. Nabi SAW bersabda, para ulama adalah pewarisnya para nabi alaihi salatu wassalam. وكان النبي صلى الله عليه وسلم معلما ومذكيا. Nabi SAW adalah seorang pengajar dan seorang yang berusaha untuk membersihkan rohani umat. فانتقلت هذه المسؤولية إلى ورثة النبي صلى الله عليه وسلم العلماء. Maka ketika Nabi sudah wafat, tanggung jawab ini berpindah kepada pewaris Nabi, yaitu para ulama. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم ألفاظ القرآن، وكان يعلم معاني القرآن وأحكام القرآن، وكان يعلم سنته الأحاديث النبوية. Nabi SAW beliau hari-harinya mengajarkan manusia umatnya tentang lafaz-lafaz Al-Quran, mengajarkan manusia tentang kandungan-kandungan pemahaman Al-Quran, mengajarkan manusia apa yang ada dalam Al-Quran, amalan-amalan Quran. Dan juga Nabi mengajarkan kepada manusia tentang sunnah-sunnahnya yang bersumber dari hadis-hadis sallallahu alaihi wasallam. قال الله سبحانه وتعالى ويزكيهم. التذكية أن يطهرهم عن الأخلاق الرذيلة وعن الأعمال القبيحة والسيئة، وأن يزينهم بالأعمال الحسنة والخلق الحسنة والصفات الحسنة. هذه التزكية. Ketika ada kalimat wa yuzakihim, makna tazkiyah, mensucikan nabi itu. Dakwahnya, fungsinya adalah mensucikan manusia. Mensucikan manusia dari apa? Satu, dari akhlak-akhlak rendah tercela. Yang kedua, dari amal-amal buruk, maksiat. Dan setelah tazkiyah, Nabi SAW juga menghiasi manusia dengan taklimnya ini, supaya manusia memiliki akhlak-akhlak mulia, terpuji dan tinggi. Dan supaya mereka memiliki amal-amal soleh yang baik dalam kehidupannya. Inilah makna daripada tazkiyah ini. والنبي صلى الله عليه وسلم قد علم الصحابة رضي الله عنهم بقوله وبعمله، والتعليم بالعمل هو أبلغ من التعليم بالقول. Nabi SAW telah mengajarkan sahabat, satu, dengan perkataannya. Yang kedua, dengan perbuatan beliau sendiri. Dan mengajarkan sahabat dengan perbuatan, mencontohkan kepada sahabat. Maka ini lebih ablag, lebih mengena kepada kehidupan sahabat dan umat. فالعالم أيضا يعلم الناس بقوله ويعلم الناس بعمله. Maka seorang ulama juga sama. Dia hendaknya mengajarkan umat dengan perkataannya dan juga dengan perbuatannya. لو علم الناس بقوله وخطب خطبة طويلة ولكن لا يكون عمله موافقا لعلمه فخطبته لا تكون مؤثرة في قلوب الناس. Apabila ada seorang ulama, khutbahnya panjang, ceramahnya ngalor ngidul, tetapi perbuatannya tidak sesuai dengan apa yang dia ceramahkan dan dia ajarkan, maka ceramahnya, khutbahnya, taklimnya tidak akan berkesan kepada umat. فالعالم مثل الشمس، الشمس تنور العالم كله. Dan ulama ini seperti matahari. Matahari dia menyinari seluruh dunia dengan segala isinya. ولكن إذا انكسفت الشمس وصارت الشمس سوداء فالشمس تجري على مسيرها، تسير على مسيرها، ولكن لا تنور شيئا. هكذا العالم إذا كان عاملا بعلمه وهو يدعو الناس ويعلم الناس فهو
ينبر العالم بعلمه، ولكن إذا لم يكن عمله بعلمه، لا يكون عاملا بعلمه، لا يعمل أعمالا صالحة، لا تكون خلقه حسنا، فهو لا ينبر العالم ولو خطب خطابا طويلا. Hadirin yang mulia, ulama ini seperti matahari yang menerangi seluruh alam. Matahari ketika dia berada di orbitnya, dia berada di atas, dia akan menyinari seluruh apa yang ada di muka bumi ini. Tetapi ketika matahari terbenam, maka dia tidak bisa menyinari apapun. Ulama juga seperti itu. Ketika ulama dia berdakwah, mengajak manusia dengan ilmu dan amalnya, maka ulama ini akan seperti matahari. Keberadaan dia, ceramah dia, taklim dia, khutbah dia yang disertai dengan amalnya yang benar, akhlaknya yang bagus, akan menjadi pelita dan cahaya bagi umat seperti matahari bagi bumi. Tetapi ketika seorang ulama dia tidak berbuat seperti ini, ceramahnya panjang, ngalor ngidul, tidak disertai dengan amal soleh yang sesuai dengan ceramah dan ilmunya, akhlaknya tidak sesuai dengan ilmu dan ceramahnya, maka alim seperti ini tidak akan pernah bisa menerangi manusia dengan ilmunya. فلا بد أن نصلح أولا نفوسنا. Maka kita pertama kali harus betulkan diri kita. لا يكون أحد مصلحا إلا بعدما صار صالحا. Seorang tidak mungkin bisa membetulkan umat kalau dirinya belum soleh. Kalau dia sudah soleh, baru bisa menjadi sebab islah umat. وعلينا أن نتفكر لجميع إخواننا المسلمين في دول العالم كلها. Oleh karena itulah kita perlu memikirkan saudara-saudara kita umat Islam di sini dan di berbagai negara lainnya. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Karena Nabi bersabda, orang beriman dengan orang beriman lain itu seperti sebuah bangunan yang kokoh yang saling menguatkan, mengokohkan satu sama lain. وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلمون كجسد واحد إذا اشتكى منه عزو تداعى له سائر الأعضاء بالحمى والسهر. Dan Nabi SAW juga mengatakan dalam satu riwayat, orang Islam dengan orang Islam lainnya seperti satu tubuh. Apabila dalam tubuh itu ada salah satu anggota yang sakit, maka anggota-anggota tubuh lain juga dia akan merasakan sakit yang sama, entah itu demam atau efek-efek sakit lainnya. فنويتم أن تنشروا هذا العلم في جميع بلاد العالم. Apakah kalian semua siap untuk menyebarkan ilmu agama ini ke seluruh alam? Siap semua insyaallah. عندنا في باكستان في الجامعة البندورية العالمية بكراتشي يعني شعب كثيرة للعلم، التخصص في الفقه الشافعي، والتخصص في الفقه الحنفي، والتخصص في علوم الحديث، والتخصص في اللغة العربية. فالذي تخرج من هذه الجامعة من هذا المعهد أو من معهد آخر وهو يريد زيادة العلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال منهومان لا يشبعان، منهوم في العلم لا يشبع منه، الحريص في العلم لا يشبع من العلم، فليأتي إلى باكستان ويلتحق بالتخصصات. Hadirin yang mulia, kami di Universitas Islam Binoria memiliki banyak program-program keilmuan. Ada daurah hadis, belajar kutubus sittah dan lain-lain. Juga kita ada takhasus fikih Syafi'i, ada takhasus fikih Hanafi, ada takhasus bahasa Arab, ada takhasus fil hadis. Maka tentu orang-orang yang sudah belajar ilmu agama harusnya dia ingin menambah lagi ilmunya. Karena seorang belajar agama, dia tidak akan pernah kenyang dengan ilmunya. Oleh karena itu kita yang sudah belajar di sini, silakan untuk menambah ilmu agamanya dengan cara bergabung di Universitas Jami'ah Binoria Karatasi. Siap semua insyaallah. Wa as'alullah azza wa jal an yu'allifa baina qulubina wa an yajma' bainana fil jannah.
Dan Allah Subhanahu wa taala, dan saya meminta berdoa kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala satukan, akrabkan, rekatkan hati-hati kita semua. Amin. Dan yang kedua, semoga Allah satukan kita di sini dan di surga nanti. Amin ya rabbal alamin. Nah, cukup yang mulia. Jadi insya Allah para ulama berhak untuk mendapatkan ijazah. Nama-namanya sudah tertera di sana, sudah ada. Sudah ada nomor teleponnya. Ulama-ulama yang sudah ada nomor teleponnya akan dapatkan ijazah nanti dikirim via PDF. Bisa hubungi nanti Ustadz Faiz di sini. Ya, santri-santri berhak mendapatkan dan masyarakat umum berhak mendapatkan ijazah bil mahabbah wa rahmah. Al-ijazah al-awal sumbulia tadi diberikan tadi kepada para ulama yang hadir di sini, yang hadir di online, juga santri-santri daurah Madinatul Ulum Bandung. Ya, dan saya juga berikan ijazah yang sama kepada para ulama dan santri-santri daurah Madinatul Ulum Bandung dan santri-santri daurah yang juga ada di berbagai tempat yang hadir di sini. Ya, terutama juga kepada santri-santri kami yang ada di online dari Khadimus Sunnah, saya pun berikan ijazah yang sama awal sumbulia bagi yang sudah menyelesaikan pelajaran Khadimus Sunnah sampai semester ke-6, yaitu pelajaran Bukhari sudah dihatamkan, saya berikan juga ijazah cukup. Ya. Jadi yang mulia, sampai sini kajian kita. Ini majelis tidak biasa, karena biasanya majelis itu ceramahnya panjang-panjang. Di majelis ini kita baca Awail Sumbulia. Satu kitab penting bagi para ulama dan muhaddisin yang dibacakan karena di sini ada 43 kitab hadis. Diijazahkan kepada ulama supaya nanti antum-antum yang para ulama ketika membaca Sahih Muslim ijazahnya ada dari Syekh ini. Termasuk ijazah yang sama saya berikan kepada antum-antum juga. Jadi antum bisa mengambil sanad dari Syekh Azizur Rahman Al-Hazarawi dan juga bisa mengambil sanad dari saya. Silakan antum taklimkan Bukhari, Muslim dan kitab-kitab yang 43 ini. Termasuk ijazah amah syirik. Tu'tihim ijazah amal lil ulama. للعلماء مني الإجازة العامة في جميع كتب الأحاديث. Bahkan Syekh juga memberikan ijazah amah kepada seluruh ulama yang hadir di sini dan online mengenai seluruh kitab-kitab hadis yang beliau baca dan beliau riwayatkan. Ajaztukum. Masya Allah. Nah, cukup. Yakfi. Doa. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. Allahumma shalli wa sallim. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الموت راحة، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن العمل ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا حلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا
اللهم اغفر لأساتذتنا ولجميع من له حق علينا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اقض ديوننا وديون المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في جميع دول العالم. اللهم انصر المسلمين في جميع بلاد العالم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم انصر المسلمين على عدوك وعدوهم. اللهم احفظ هذا المعهد مدينة العلوم. اللهم اجعله مركزا عظيما لعلوم القرآن والسنة. اللهم أجر أنهار الهداية من هذا المعهد الكريم في جميع هذه البلاد. اللهم اجعل الطلبة والطالبات في هذا المعهد، اللهم اجعلهم أهل العلم وأهل التقوى وأهل الصلاح. اللهم بارك لهم في علومهم، وبارك لهم في أعمالهم، وبارك لهم في أعمارهم، وبارك لهم في أرزاقهم. اللهم ارزقهم الإخلاص والتقوى. اللهم ارزق المعلمين والمعلمات في هذا المعهد الإخلاص والتقوى. اللهم بارك لهم في جهودهم. اللهم بارك في علوم مدير هذا المعهد، وبارك في أعماله، وبارك له في جهوده، وبارك له في رزقه، وبارك له في عمره. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا سببا لنشر الدين. اللهم اجمعنا في الجنة. اللهم اجمع بيننا في الجنة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أعذنا من شرور نفوسنا ومن شرور شياطين الإنس والجان. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا في الدنيا اتباع سنة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا يوم القيامة شفاعة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا في الجنة رفاقة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Baik, ini mulia. Jam berapa maghrib? Berapa menit lagi? Hah? 4 menit lagi. Kayaknya kita sholat maghrib dulu, setelah itu baru makan nasi kebuli. Setuju? Insya Allah ya. Karena ini sebentar lagi maghrib, kalau sekarang kita berikan nasi, nanti khawatir maghribnya akan keteteras. Siap semua insya Allah? Baik, yang belum punya, yang mau sekarang kita sambil nunggu maghrib kita musafah dengan Syekh. Nah, al-musafah. Al-musafah. Nah, intidhar lil maghrib. Dan al-maghrib pakai 4 detik. Fadhal. Silakan, Masya Allah. Dimulai dari sini aja musafahanya. Fadhal. Pengumuman bagi yang belum menuliskan nama peserta kontaknya di Liga Istiqlal itu memenuhi syarat pengambilan ijazah.